Emang boleh. Emang boleh. Etika batuk yang pertama adalah ketika sedang hendak bersin atau batuk, lakukan menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu. Jika lupa membawa tisu, bisa menutup hidung dan mulut menggunakan lengan bagian atas. Jika batuk kian berlanjut, maka gunakanlah masker. Buanglah tisu yang sudah digunakan ke tong sampah. Jangan lupa cuci tangan pakai sabun.